Awˬ leh meuˇ teˇ kaˬ laˬ. Last place, last viewpoint. จุดชมวิวสุดท้ายนะครับ Hk'aw gaˬ leh mehˇ htaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, a shu htaˇ htaꞈ gaˬ dawˇ maˇ heˆ law lehˬ, a lo nawˬ heh sheh g'aˇ awˬ g'aˇ yehˬ lo ho maˇ maˇ. Chaw ngaˇ pla ngaˬ yaˇ. Haˉ pui shiˍ mehˆ hpfuhˇ hk'aw pui k'oˆ ve ce, haˉ pui shiˍ mehˆ hpfuhˇ. Oˇ. A lo hk'aw pui surrounding daꞈ jaˇ leh yaˇ miˇ lehˬ. A shu htaˇ maˇ te htawˇ lo haˉ chehˇ chehˇ hk'awꞈ lo leh yaˇ miˇ oˬ. K'oˆ htaˇ,